Chwrai bo jehetu Kokborok subject 98% percentage number si majak. Tei 2 bai se 100 kai, 100 ni bising se 98 majak, tar mane to bo ma bata klai tongo. Abo se tabuk jora chwng khobor manya. Omo hai jaga thang tongo ta. Kebo nwng bai kwrwngnai kwrwi kho tabuk sujak. Kuno khobor kwrwi. Ake ani ara tuition no coaching o je twi tabuk ni coaching hi roi tongmani. Agartala roi tongmani boni loge song no loge ni coaching hi ang tabuk roi tei ba. Science o phwrwng tongmani ba. Bwskango khe NEET porikha borok rwnai doctor ni line o ta. Hwnkhe borok sakha bai ni le maya de ba. Bo ani sai chwrai ni sai se bo nabar kongkhu boni. Abo kintu bo ma ha, hwnkhe ano bo bwsajwk ano sahokha. Hwnkhe ba, "Baba, ang le tani maya." Hwnkhe ba chwng pal saba list khe ang to siya. Hwnkhe boni percentage swngna le 95 rok si phu. Bo ang le 98 si. Je manai ni, tei masa manai ni. Je manai ni, hwnkhe boni 95 si. Hwnkhe ba, bo ma khe ba ani bo manai ble. Jeto bo ST, ani bo ST. Bo bo Jamatia, ang bo Jamatia se bole, Debbarma bo ST ya ba. Chini 30 Bagma Killa ni khe tabuk khorok bwswk ma kha total, mane award ma mani. Tabuk jora ang khor kuno somoi maya. Oro ma ha, iyang ma ha, ang khnaya kha tabuk jora. Je bo ma mane bo Takarjala area de tangsi. Bo ba khe ma kha biyani di soka ang bono tabuk jora se siya ta. Hwnkhe chini Killa ni kheno je, mane ma mani nwng siya na, sama sama kha. Kuno somoi kisa se siya kho tabuk jora. Tabuk jora maya kho. Nini chwrai khe tani bang maya nwng bono kha domung tabuk nwng phunukmani kha. Kha domung to haino boi ma kha ang ma ba ta bole. Ani bo kaisa juggo ba. Aba, jekba ma thung ang hai hungya. Tani maya. Ani bo juggo ble, ani chuyang khe jo maya khe maya ang bose mani. Bo bo, bose asa kong khe mai to ang ma to ta ble hisab ba. Tani maya. Bo ni no ya, nwng channel mili ya. Hai kro bo wngya na ble ba. Hwnkhe nini chwrai ni, nini oro marksheet rok tong, ni yago. Marksheet to ang oro already tongo. Hwnkhe kisa thangnai bono phunuk manai de kisa. Phunuk manai, ule. Tabo ano ang toi phaijak tongo, proof tongo ule. Thangnai madhyamik go je porikha roi bo pass khaimani. Mitra Don Bosco, Killa, Gumoti Tripura. Pura Kokborok subject o 98 majak na? Kokborok subject o 98 bo pa subject o majak. Bo percentage 98 si. Percentage bo. Mane 98 mark ma hata Kokborok subject o. 98%, 98 mark. 98 mark ma hata bo. Percentage bo. Percentage ta. Percentage. Bo tani karoni sobaro list khaikha, tamo sika ang kuno result bono ang tabuk jora ang samaya kho.